Сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолору чөлүгэр түһэрэр Тааттатааҕы Эрэл киин көҕүлээһининэн элбэх оҕолоох ийэлэргэ анаан Лавка добра диэн тэрээһин буолла. Урбаанньыттар, улуус олохтоохторо барыта 300 тыһыынча суумалаах таҥаһы туттардылар. Жанна Бурмистрова сиһилии кэпсиир. Лавка добра Эрэл киин сэттэ бырайыагыттан биирдэстэрэ. Өскөтүн эрдэ тэрилтэ иһинэн ыытар эбит буоллахтарына, бу сырыыга Сарыал киин киэҥ саалатын кэпсэппиттэр. Эрэл ханнык да хамсааһыныгар көмө-тирэх буолар предприниматель ийэлэр сүрүн күүс быһыытынан кыттыбыттар. Сүрбэ икки предприниматель ким 30, ким 50 тыһыынча суумалаах таҥаһы-сабы утары ууммуттар. Биһиги маны тэрийэрбитигэр хайдах эрэ долгуйа санаабыппыт. Ону да сыалбыт оһоруппутун иһиттибит дии саныыбыт. Элбэх киһи көмөтүнэн, бу предприниматель ийэлэрбит өйөөннөр бары ис сүрэхтэриттэн кытыннылар. Махталбыт наһаа улахан. Биһиэхэ уруккуттан кытталлар. Сөп. Туох бар тэрээһиммитин барытын өйүүллэр улууспут предпринимателлэрэ. Предпринимателлэри сэргэ олохтоохтор эмиэ дьыл бары кэмигэр кэтиллэр араас таҥаһы аҕалан сааланы биир гына тэлгэппиттэр. Түөттүү оҕолоох эдэр ийэлэр Иванналаах Саргылаана, биллэн турар, маннык тэрээһини билиҥҥи уустук үйэҕэ улахан дьиэ кэргэҥҥэ наһаа көмөлөөх дэһэллэр. Оҕолорбор кыһыҥҥы таҥастарын көрдүм, ыстааннары кыра сылдан эрэр оҕолоохпун. Кыайбар как раз ровно була. Мин оҕолорбор, например, маннык комбинезон кыһын эми оҕолор өртүө тыйдаах оҕобор. Онно маннык тохтар диэ курдук. Кыргыттарбар, оскуолаҕа кэтэлэр юбка ин диэ курдук. Харбалаахтан түөрт оҕолоох ийэ Татьяна Рахлеева хас да сыл инниттэн эрэллэри кытта ситимниһэн, билсэн, бастакынан өйөбүлүгэ көмөҕө кэлэр бастыҥ көмөлөһөөччүлэрэ буолбут. Таҥастары дьааһыннырга, бу дьоҥҥо түҥэтэргэ индим, уонна кэлэмин бу үөрэ көтө кытта сылдьабын. Дьоннор үөрдүлэр аҕай. Таҥас арааһа кэлбит этэ. Онтон дьоннор биирдии бэйэлэрэ быһайыҥҥы таҥастарын иһин булунан бардылар. Тэрээһиҥҥэ күн туллуктара уһуйаантан чээн сибэккилэрэ бөлөх кыргыттара анаан кэлэн, төрөппүттэрин кытта бэлэмнээбит бэлэхтэрин туттардылар. Жанна Бурмистрова, Дьулустан Толстяков, Саха телевидениетэ, Таатта.